春节日，春节是不蛮难的，就别把春节了。Muab noj tag, noj tag tsis mag na no na, tsis txhais yom. Peb mus saum rooj tsheb na. No, rooj no, saib seb puas mag. Ub, laib ib yawg, laib ib yawg, laib ib tug lawm no. Laib kiag tug no lawm. Tus thib ib ntag lawm, rooj thib ob yom. Coj peb mus saib rooj thib peb na. Rooj thib peb no tsis mag yom. Ub, ntawd tab sis mas tsis muaj nas tuaj. Hnub no kuv muab cuab li ntau dhau lawm, 50 tawm tus nas, nas tag thiab. Peb saum toj rooj pem toj no na. Ub, tsis mag, tsis pub nas tuaj, ub, nas tag lauj. Rooj no mag ib tug, mag ib tug yom. Laib ib tug, tus no laib tus me. Laib ib tug ntsooj, tus ntsooj loj kawg. Cov no ces nas tsuag, ntsooj dawb plab lawm cov no. 16 tus, laib 16 tus, cov loj cov me sib xyaw daws. 17 tus, tab sis tus 17 laib txog ko taw no xwb. Khav kawg, cuab pob kws, cuab nas tom tej pob kws no. Muab luas tag nrho cov no laib. Ub, ntshe laib 100 tawm tus lawm. Qhab nqaij nas 20 tus no. 20 tus. Nqaij nas ntsooj lawm no. Ntsooj teb tus loj no na. Cov no cov ntsooj, ntsooj dawb plab. Ces ob tug ntsooj no thiab. Ntxim qab tas tas lawm na.